Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ВӀашагӀкхетар Даьла ший духьа хилда вай. Ер Хазнаькъан Ӏацан воӀ Мухьмад ва, тха имам ва укх Санкт-Петербурге. Укх маьждиге хьона. Мухьмад, хьо йистхила, хӀанз хьона тха дий вай вӀашагӀкхетар бахьан хьона тха дий хьадувцаш. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Дала вӀашагӀкхетар беркате долда, Даьла духьа хилда. Тахан вай вӀашагӀкхетар бахьан малагӀа да аьлча, тхо Санкт-Петербурге гӀалгӀай къаман нах да. Укх арахьа Ӏодаьхка, цхьацца белхаш деш, дахаш, дукха ха денз цхьа укхаза бахаш, гӀалгӀай дукха ба. ТӀаккха тӀехьа хьабаьхка кагий нах ба, студенташ деша бахаш. Ала безам бар фуд аьлча, лоацца аьлча, укх Санкт-Петербург яхача городе вай гӀалгӀай къаман болаш бола нах харцача хӀаман тӀехьа а баьнна, наркотик а, молха а, из ийцаш, йохкаш, тохаш, наха баланга баьнна лелаш нах ба укх городе. Боккъала тха дехар дар цӀагӀа бахаш болча даьшка. Укх арахьа Ӏовайта волаш вола, деша Ӏовена вале, е болх вуц аьнна балха Ӏовена вале, ше ӀовоагӀаш вола саг Ӏовеначул тӀехьагӀа, фу деш ва хьо, мала деш ва хьо, мичахьа Ӏеш ва хьо, хьанца къамаьл доагӀаш ва хьо, хьанца гӀулакх леладеш ва хьо, напагӀа мичахьара доаккхаш ва хьо, аьнна, кӀезига цу наха оаш контроль яр дехар ва. ХӀана аьлча укхаза латташ йола ситуаци мишта я укх городе. Наркотикаш тӀехьабаьнна лелаш, гучабаьнна моттигаш я гӀалгӀай къаман болаш бола нах. Царна духьала болх беш кагий нах ба укх городе. ТӀаккха шо боккъала хьожаре бакъахьа дар шоай дезалашка. Цу дезалашка кхоана къематдийнахьа Дала хоаттаргболаш ба уж дезал. Уж дезал хьа а баь дӀахийцаш болаш бац уж. Бусалба дина оагӀорахьа долча а, вай гӀалгӀай Ӏаьдала долча а, цхьаккха тайпара вай къаман хинна доацаш дола хӀама да тахан латташ дола хьал. Тахан укх городе латташ дола хьал чӀоагӀа тешденнад. Тешдалар фуд, ма аллара, наркотикаш тӀехьа а баьнна, цу эхьа а баь, харца ба, из харц болх лелаш нах ба укхаза. ТӀаккха цудухьа чӀоагӀа дехар да тха шуга, даьшка, шоай дезал фу леладу хар эггара хьалха. ТӀаккха уж нах дӀалаьца чубеттачул тӀехьагӀа нахага баланга бул уж. Царна тӀехьа къахьега дезаш хул, болх моттиг дукха нийслу. Хьажал, кхыча къаман болаш бола нах бийла а бийлаш, дӀачуухаш тикашка хьамилгаш лечкъаеш. Цхьаккха ши кепиг мах боацаш хӀама лочкъаяьй, тӀаккха хьагучаваьле, камераш хьа а лаьце, хьал шин къаман бола нах ер хӀама леладу яхаш, нах дийна бийла а бийлаш, хьал да укхаза долаш. Цудухьа боккъала вай массавар оццар аьнна, из хьал юхатохар а, цу тӀа къахьегар а, шуга цу тайпара дехар дар са лоацца аьлча. Къонахчун юкъе лелаш болча вай боккхагӀчарна юкъе дукха ха денз укхаза вахаш, маьждиге хьаухаш, зикре зерате волаш, Хадзиев Хьусен ва, йистхургва Хьусен. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. Тхо укх городе ваха 30 шу даьннад. ВаллахӀи, укх городе даьлла хӀама дацар. Со укх городе Ӏовенача хана гӀалгӀай мотт дӀабувцаш нагахьа мара саг коравалацар, саг вацар укхаза. ТӀехьа-тӀехьа дукха кагий нах, дукха болх бе, охраннико со яхар, иштта дукха гӀалгӀай кагий нах Ӏочубаьхкаб укх городе. 7000 саг официально зарегистрировать волча моттиге я уж. ХӀанз укх сахьате пхи-ялх шу да йоах ер хӀанз доладенна. ГӀалгӀай кагий нах харцахьа баьнна лел. Дика кагий нах боахк укх городе. Эздел долаш, гӀулакх долаш, бусалба дина бохкаш, деша а дешаш, бийсанна балха а бохкаш, цӀагӀа ахча Ӏо а кхоачаш кагий нах боахк укх городе. Из да хьо чувуллаш цӀен ар долаш, иштта дика кагий нах боахк. Но е цхьацца тӀехьийса хӀамаш а да-кх вай царех. Цхьацца лоадам боаца хьамилгаш лечкъаеш, тикаш ухаш, аракхилгаш, шоколадаш, даьхкилгаш, къаман сий дегӀа доадеш латт кагий нах. Укхаза тхо долча, сийле баьхка хиннаб, нохчий баьхка хиннаб, боккъала шоай нах соцабе. Цу сенной рынке метташка ба уж. Тха шуга дехар да, боккъала оаш Ӏоарабаьлча, шоай дезалхо вале а, шоай воӀ вале а, шоай воша вале а, цар фу леладу хьажа. Сенна баха хьажа, сенна лела хьажа. Де даккхий, телефон тоха, фу деш ва, мала деш ва хьажа. ВаллахӀи, дий хьона, хӀанз латташ йола положени хинна яц. Буквально сийхана самадийнахьа кхоъ чувелла йоах шоана. ЦаӀ кхо бер долаш ва йоах, цаӀ диъ бер долаш ва йоах, кхоалагӀвар пхи бер долаш ва йоах. Кхыча къаман хьалхашка, дий хьона, гӀалгӀай сий доадеш латт цу моча нах. Боккъала тхона оаш гӀо до, шоай дезалашка, шоай гаргарча наха шо хьожаргья, тхона чӀоагӀа гӀулакх доацар. Нагахьа санна, дий хьона, шун кхы низ дӀакхоачаш беце яхь, оаха шоана, дий хьона, дергдар фуд? Царна карточка даьккха дале, мишта беса дале, дий хьона, оаха, дий хьона, нахала боахаргба шун дезал. Тхона кӀордадаьд ер. Царна тӀехьа лела а, царна етта а, царна кхыдар де, дий хьона, тха бокъо яц. Тхоай тарлур, дий хьона, оаха хьадергда шоана царна. Шоана ховш хилалаш. Муса, Шомхо Муса ва, укх городе боккхагӀчарна юкъе тхьамада волаш ва, Муса, истол вац улка. بسم الله الرحمن الرحيم. Укх Мухьмада ма аллара хьона, тахан латташ дола хьал иштта да укхаза. Укхаза представитель Муслим ва. Укх Муслима хьона шийна тӀехьа шийца хьона дукха кегий нах баьха хьона, те дукха болх баьб укхо. ВаллахӀи, баьб. Уж наркотик йохкараш, ийяраш, уж тохараш, уж нах лувцаш, цар хьона те юхабетташ, наха доахаргда шо, боккъала хьона ма леладе, укх городе ца хиннаш дола хӀама да оаш леладер яхаш хьона, укх кегийча наха дукха къахьийгад. Аз сайгара со фу ала гӀерт аьнначул тӀехьагӀа, со укхаза Ӏовера хьона 23 шу ха я. Укх 23 шера хьона те ца хиннаш дола хӀама да хӀанз укхаза доаллаш дар. Кегий нах хьона эздел долаш, гӀулакх долаш, деша Ӏовенар деша а дешаш, зикаре вар а, зерате вар а, чӀоагӀа хьона кегий нах лартӀа болаш хьабаьхкаб укхаза хӀанз зоца хьа. ХӀанз укх тӀехьа долаш цхьан шин шера хьона те, дий.